Oh, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, thank you for today. Jesus! I think sell market today like say today na Christmas. Today even pass Christmas. Oh, well, my Christmas day be this sef. Any day wey God bless me, na that day be my Christmas day. Eh? My best favorite na me. Today, eh? Pass Christmas, my brother, thank you. No, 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 no. Jehovah. Bros, bros, bros. How far? I dey see police dey barricade their shop o. Eh? I dey see police. Police dey full your shop. Wetin be the meaning of barricade? Dem full your shop now. Wetin be barricade? Dem full your shop. You shout wetin? Yeah, all those guys. Lord of Jesus, you serious? You serious? This is what you want to use your life for? Ah, ọmọ ọdún 16, 16 years. Upon all the money wey you get, person no fit chop your food today, don use. Eh, na so you come dey follow the vote for Buhari. I don bring Tinubu come. Even I even go in bed safe, eh? No even give me anything. God don put down my break today. Greedy person no dey give person something. Ah, this guy really go well. No, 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 no. No, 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 no. Somebody come lie, give me informer say they dey barricade my store, they dey demolish my store, nothing like that. If I no kill this guy today, if you chop, No be juju be that. Wait, Jesus, wait o, wait o, boss, na my food you dey chop. You dey lie for me say, you dey lie for me say. How many times you dey tell you before you know that Nigeria?